الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Гьанже дун доктор гурелъул, дица магӀарулалъ бице биччан телеб батиласха. ТӀоцебесеб иргаялда баркула нижеца киназдаго, щайилабунани, гьал киналго абуни нижгун цадахъ цӀалулел рукӀарал ккола, хасго Сайгид цо бакӀалда цадахъ цӀалулел рукӀарасайин ккола. Цадахъ гӀумру тӀамурасайин ккола, алхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц. Цо къуялъ нижер гьездехунги, гьезул нижедехунги ракӀ-хвей ккечӀеб. КӀиабилебги нилъеда лъазе ккола, гӀелму цӀали нижеда бигьаяб жо батан, гьелдаса бигьаяб жо щибго гьечӀо. ГӀелму цӀалараб махалъ гӀалимчияс жиндаго тӀад гьабизе ккола кинабго эксперимент. Тухтерзабазе къуркъби рачӀула, бурхьал рачӀула операция тӀад гьабизе. ГӀалимчияс жиндаго тӀад гьабизе ккола. ГӀелму кӀиго куцалъ бу, цо бу лазимияб гӀелму, фигӀлу гӀадинан тасрифалда цӀалулеб, цоги гӀелму буго мутагӀаддияб гӀелму. Лазимияб гӀелму щиб бугеб, тӀалибасда цӀеханани щиб цӀалулеб абун дунги дир хъизанги нухда бачис, гъов ккола лазимияв гӀалимчиха, непереходящий глагол гӀадинасев. МутагӀаддияв гӀалимчи ккола жинца вуги гӀамал гьабулев, чиядаги жинца малъулев. МунфагӀат гьечӀеб гӀелмуялдаса цӀунагин аварагас гьарулеб букӀарабу, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьединанго Аллагьасукьа хӀинкъулареб ракӀалдасагих. Къасе рахъун гӀалимзаби гӀодулелги ругонани, Аллагьасдасан жодоца кумек тӀалаб гьабун, къад рахъун хӀалтӀиги гьабулеб бугонани, хьул буго гьединаб хӀалтӀуда Аллагьас баракат лъечӀого теларин абун. Ва ахир абун халалъичӀого букӀине цо къисаги бицун тела. Ал-Имаму ШагӀранияс Минаналда рехсулеб ккола, дуда мунго гӀалимчийилан ккедал дуца тарихалда ругел гӀалимзабазул балагьейила мун. Гъосува рехсулев ву Ибну ХӀаддад абулев гӀалимчи, ГӀиракъалда букӀараб Мадрасату Низамия абулеб машгьураб мадрасаялъул библиотека бухӀидал, ва вукӀарав бетӀерасе ургъел кканила гъоб библиотекаялъул. ГӀадамаз абулеб бу ургъел тейила Ибну ХӀаддадида гьеб рекӀехъе лъаланинав. Гъодинаб букӀула Аллагьасдасан бусараб гӀелму, нилъ рунлъизе ккола Аллагьасдасан гӀелму бусизе. МухӀаммад СагӀид Рамадан БутӀияс, рахӀимагьуллагь, цо къоялъ дарсида абуна, къуватила Аллагьасдасан бусараб къуват батӀаяб букӀулин абун. ГӀали асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, Хайбаралъул кӀалгӀаялъул ворота бахъараб бу. АсхӀабзабаз абулеб бу, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин, жодода 40 чиясда гьеб гьанкӀизабизе кӀвечӀин абун, щай гьеб къуват букӀиялъ Аллагьасдасан бусараб. ГӀелмуги гъодинабго букӀула Аллагьасдасан бусараб къуват бугелъун, гьелъ нилъ Аллагьас гьареги гьединан гьеб бусизе лъалездасан. Цоги Ибну Шагьин абулев гӀалимчиясул хъвалеб бу. Ибну Шагьин абулев гӀалимчиясул гӀумруялъул ахиралда гъос хъванщинал тӀехьазда хӀалтӀизабураб щакъи халабунани, 1800 ратӀл, гьеб ккола тоннаялде гӀагараб къадар щакъидул хӀалтӀизабун бугила. 1600 том бугеб Муснад хъван бугила гъос. Ва гьединанго АбулхӀасан ГӀали АшгӀариясул халабел дуца 300 томалъул тафсир хъван бугинаб. Гьел ккола гӀадамал Аллагьас жодое заманиялда жанибги заман батарал, гӀелмуялда баракат лъурал, гьеб бу жакъа нилъее Дагъистаналъул агьлуялъеги къварагӀаралдасан. ХатӀиб ал-Багъдади абун гӀалимчиясул тӀехь бу «Икътидаул гӀелм» абун. Гьениб гьес хъвалелдасан ккола, ГӀайшатихъе, радияллагьу гӀангьаялъухъе, гӀолохъанав вас вачӀанила хӀадис бусиз. Гъолъ гъосда цӀехолеб бу, сун дуца лъазабураб хӀадисалда гӀамал гьабунищила дуца, дир васин абун. гьабичӀин абидал, гъолъ абулеб бу, дуца жиндиеги дуеги Аллагьасда цебе хӀужжат тӀалаб гьабичӀого чӀезе бегьуларищила мунин абун. Нилъеда лъазе ккола, гӀелму цӀикӀкӀун лъанагӀан, цӀикӀкӀун ответственность букӀулеблъи Аллагьасда цебеги гӀадамазда цебеги. Гьелъ нецца гӀемер абула имамзабазда: «Ле, имамзаби, нуеца дов чи рикӀкӀад араб замания сапаралъ, дов чиясул яс русасе кьула, дун вуго вали, иссул бакӀалда дун чӀула», – абун. Дой яс русасе кьезе дуда лъалеб киниги дуда лъаларищин, дов эмен рикӀкӀад араб заманиялъ дуца хал гьабизе кколеблъи гъой яс якъунищиго, гъой яс къечунищиго, гъой яс шаргӀалда рекъон хьвадулейищиго, хьвадуларугойищиго, щиб гъоб рукъалъул гӀандухълъи къварилъи бу, гьебмаха вукӀуларищ мун эменин абун. Гьелъ Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги битӀун нилъеда дин бичӀчӀизе. Гьединго диналда нахъги рилълъине, нахъ рачӀунел нилъер наслабазе нилъ мисалияллъунги рукӀизе. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.